Благословен Бог наш всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Царю Небесный, Утешителю, Душе истины, Иже везде еси и вся исполняяй, Сокровище благих и жизни Подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша. Бо Господь явися нам, благословен грядый во имя Господне. Бо Господь явися нам, благословен грядый во имя Господне. Исповедайтеся Господеви, яко благ, яко в век милость Его. Бо Господь явися нам, благословен грядый во имя Господне. О вышедшаго выйду ошана именем Господним противлявся им. Бо Господь явися нам, благословен грядый во имя Господне. Не умру, но жив буду и повем дела Господня. Бо Господь явися нам, благословен грядый во имя Господне. Камень, егоже небрегоша зиждущия, сей бысть во главу угла. От Господа бысть сей, и вздвигл очи всех наших. Бо Господь явися нам, благословен грядый во имя Господне. Ко источнику приснотекущаго милосердия, Пречистей Деве Богородице, пред Тецем люди вси, священницы же и иноцы, мужи и жены, чада, здрави и болящии, в покаянии вопиюще, умильно глаголюще: Владычице, помози грешным рабом Твоим, яви яко благая славу Твою, присно потщися умилосердитися на ны, и спроси очищения душ и телес наших от источника жизни нашея Бога, Егоже родила еси едина благословенная. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Не имамы иная помощи, не имамы иной надежды, разве Тебе, Владычице. Ты нам помози, на Тебе надеемся и Тобою хвалимся, Твои бо есмы раби, да не постыдимся. Ко Пресвятей Владычице нашей Богородице, пред чудотворным образом Ея, всех скорбящих радосте, во умилении сердец помолимся. Пресвятая Богородице, спаси нас. О Пресвятая Владычице и Богородице, высшая Херувим и честнейшая Серафим, богоизбранная Отроковице, погибших взыскание и всех скорбящих радосте, подаждь утешение нам, в погибели и скорби сущим. Разве бо Тебе инаго прибежища и помощи не имамы? Ты едина еси радости нашея ходатаица, и яко Матерь Божия и Мати милосердия, предстоящи у престола Пресвятыя Троицы, можеши нам помощи. Никтоже бо притекает к Тебе, посрамлен отходит. Услыши убо и нас ныне, в день погибели и печали, пред Твоею иконою припадающих и со слезами Тебе молящихся. Отжени от нас належащие на нас скорби и беды и сей временной жизни. Не лишенны же нас сотвори Твоим всесильным ходатайством и вечныя нескончаемыя радости в Царствии Сына Твоего и Бога нашего. Аминь. Величаем, величаем Тя, Пресвятая Дево, Богоизбранная Отроковице, и чтем образ Твой святый, имже точишь исцеления всем с верою притекающим.